Le papillon. Naître avec le platon, mourir avec le rose. Sur l'aile du zéphyr, nager dans un ciel pur. Balancer sur les seins des fleurs à peine éclose. S'enivrer des parfums de lumière et d'azur. Secouant jeune encore la poudre de ses ailes. S'envoler comme un souffle aux voûtes éternelles. Voilà, du papillon, le destin enchanté. Il ressemble au désir qui jamais ne se pose. Et sans se satisfaire, effleurant toutes choses. Retourne enfin au ciel chercher la volupté. Enfance de la Martine. L'école, l'enfer des rebelles. Bâtiment, école, enfer. Directeur, ennemi juré pour toujours. Pour de l'école, pour de la prison. Table noire, zone minée. Sourire des professeurs, vie de la cage au lion. Une heure de mathématiques, une brique derrière la tête. Une heure d'histoire, une séance au parlement. Devoir sur table, copie collective, meilleure note, mission impossible, la récréation quittée momentanément, la prison, s'échapper de Guantanamo, la sonnerie, la fin d'une bataille, les redoublants sont les martyrs de cet état. La vie. La vie. La vie est une chance. Saisis-la. La vie est une beauté. Admire-la. La vie est un rêve. Faisons une réalité. La vie est un défi. Fais-lui face. La vie est un devoir. Accomplis-le. La vie est un jeu. Joue-le. La vie est précieuse. Prends-en soin. La vie est une richesse. Conserve-la. La vie est l'amour. Jouis-en. La vie est un mystère. Perce-le. La vie est une promesse. Remplis-la. La vie est une tristesse. Surmonte-la. La vie est une aventure. Ose-la. La vie est un combat. Accepte-la. La vie est un bonheur. Mérite-la. La vie, c'est la vie. Défends-la. Bonjour, je m'appelle Farid. Je viens du Bled. Quand je suis arrivé en France, je ne parlais pas un mot de français. Ils m'ont mis dans une classe normale. Je ne comprenais rien. Laissé pour compte avec mes bouquins. J'ouvrais donc la porte du présent, là maintenant. Je prends place, je m'installe. Je me fais pas attention aux menaces, mais je galère. Ils m'agressent, ils m'attaquent.
je me défends. Je me braque. Et je pense. Je suis ailleurs. Rêveur. Je suis loin. Dehors. Naguère. Je regarde dans l'air. Je traverse la mer. Je m'envole. Elle m'enlace. Je pense à elle. Elle était si belle. Tolérance. La tolérance veut dire respecter les différentes opinions, les différentes façons de vivre, les religions, les races, les genres, etc. L'esprit de tolérance est l'art d'être heureux en compagnie des autres. Solidarité. La tolérance est une vertu qui rend la paix possible. Le bonheur n'est pas le fruit de la paix. Le bonheur, c'est la paix même. Si vous voulez la paix, créez l'amour. L'amour est un de pluie pour don. Il illumine toute notre vie. Il transforme tout. Il est comme un soleil qui donne de la couleur, de la chaleur et du bonheur à tout ce que nous entreprenons. Pauvreté. En revanche, la pauvreté, c'est un champ de bataille qui est assez héros. Héros obscur, plus grand parfois que les héros illustres. Amour. Ni aujourd'hui, ni jamais, la richesse ne suffit à classer un homme. Mais aujourd'hui, plus que jamais, la pauvreté le déclasse. C'est pour ça qu'il faut être solidaire. Être solidaire, c'est être conscient des gens qui nous entourent. Tenter au mieux de vivre avec eux et leur venir en aide quand ils ont besoin. La solidarité humaine n'est pas un droit, c'est un devoir. Rapsour. Testa. Lumturi. La félicité. Saad. Tsikreiri. Happiness. Kafuku. Bonheur. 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 Un jour, je t'ai vu dans mon rêve. C'était une belle journée, quand je t'ai vu dans mon rêve. Je ne sais pas pourquoi ton visage est resté gravé dans mon cœur. Comme une lueur. Je ne pourrais pas oublier mon bonheur. J'ai prié toutes les secondes, Dieu, pour qu'il trouve une solution à tes yeux. Toutes les nuits, tu apparais, les sommets dans mon rêve. Où es-tu? Je te cherche. Sans te trouver. Virtuel, je t'ai créé. Fruit de mon imagination. Je t'ai dessiné. Inventé. Tu es ma passion. Mon poison. Mon idéal. Mon mental. Tu es ma passion. Tu es ma passion. Un jour, je t'ai vu dans mon rêve. Quand je suis venu en Europe, je suis d'abord arrivé au Portugal, à Lisbonne, où j'ai fait mes études
j'ai eu de nouveaux amis. C'était très difficile pour moi de laisser tous mes amis derrière. Laisser toutes les personnes que j'aime et de quitter mon pays. Mais c'est comme ça. Je me souviens de toutes les fois où nous sommes allés au Bayoul pêcher pour avoir un déjeuner et un dîner. Je me souviens de tous les soirs quand j'ai joué au foot avec mes amis jusqu'à la nuit. Je me souviens de les avoir laissés en larmes les jours où je suis parti. Maintenant, je suis en France, à Dijon, où j'ai vu pour la première fois la neige. C'était un moment magique pour moi. Ici, le monde est complètement différent de la Guinée. Le vêtement, la culture et les coutumes. Le Portugal est un pays merveilleux que j'aime et que j'aimerai pour toujours. Mon pays et mes amis me manquent beaucoup. J'espère un jour les revoir tous. Une nouvelle vie. Après avoir quitté mon pays, j'ai décidé de vivre ma vie. Et à mes parents, je voudrais dire merci qu'ils m'ont choisi cette nouvelle vie. C'était difficile et dur pour ma famille. Je pense positif d'avancer et de pouvoir changer ma place, ma vie et mon esprit. Mon pays est toujours dans mon cœur. En le quittant, j'ai senti une douleur. Je me suis adapté à notre culture. Et dans une meilleure société, je cherche l'aventure. Donc je me suis ouverte à une autre langue. J'ai eu une grande chance d'être ici. Et à mes parents, je voudrais dire merci qui m'ont choisi cette nouvelle vie. Ma première pensée, des gouttes rouges me recouvrent les mains, du bruit autour de moi, dans un climat rempli de froid, toute ma vie défile devant moi, ton souvenir m'émeut, ta photo dans ma poche est abîmée. Je ne pense qu'à ce qui m'est arrivé. Le chemin que je choisis, les choses que j'ai appris, et les amis qui sont partis. La famille qui m'attend. La terreur que je vis en moi en ce moment,
Le souvenir de ton beau regard envoûtant fait rejaillir tout le chagrin présent. D'avoir sacrifié ma promesse de me protéger. Mais je suis là, pieds et poignets, sans pouvoir bouger. Quand cette tortue va-t-elle passer? Quand la guerre va-t-elle se terminer? Pienso en las cosas que pasé, el camino que elegí, las cosas que aprendí y los amigos que perdí, la familia que me espera, la herida que me encuentro aquí afuera. Recordar tan solo tu mirada hace que renazca mi pena guardada por haber sacrificado mi promesa de resguardarte. Estoy aquí atada, prisionera de mis piernas, sin poder moverme. ¿Cuándo esta tortura ha de parar? ¿Cuándo la guerra va a terminar? Je m'y suis assise et puis j'ai respiré. Je suis en vie, faut ma première pensée. Le papillon est l'incarnation de la liberté et de la magnificence. Il représente le temps qui passe trop vite. Il nous apprend à savoir profiter du présent. Il se métamorphose aussi. Et pendant cette année, nous, élèves de la classe d'accueil, nous nous sommes transformés comme des papillons. Alors, nous allons maintenant prendre notre envol. Nous sommes prêts et chacun d'entre nous a choisi sa direction pour son futur. Les battements des ailes d'un papillon sont un bel exemple qu'on doit suivre pour vivre chaque jour de nos vies, comme si c'était la dernière seconde. Avec un mouvement sublime et passionnel, le papillon plonge dans un ciel exceptionnel. Chaque battement d'aile est comme une mélodie dans leur vie. Papillon, créature unique, créature magnifique. Pour certains, les splendeurs durent pendant des heures. Et pour les autres, des mois. Mais tous sont remplis de couleurs et de vie. Et les papillons s'envolent. Et les papillons s'envolent.